Kemudian untuk batuk, nah batuk ini banyak, dia batuknya batuk kering ataukah batuk basah, kering atau apakah batuknya ada lendirnya. Yang pertama batuk basah dulu, batuk basah, maka terapinya adalah lagi-lagi madu dengan jahe. Jadi jahe itu banyak sekali farmakologinya atau manfaatnya. Ya. Tambahkan nanti dengan parutan kencur. Komposisinya sama. Jadi ketika sudah diparut, kurang lebih sekitar 1 sendok makan kencur, 1 sendok makan jahe, 2 sendok makan madu. Ya. Airnya setengah gelas. Lagi-lagi diminum dalam keadaan perut kosong. Ya, itu tadi batuk yang ada lendirnya terbelah. Agar kalau misalnya terjadi sumbatan sampai ke tenggorokan, bisa tambahkan rebusan daun selingungu, nanti ada efek gurah. Jadi gangguan lendir yang ada di tenggorokan, insya Allah itu akan optimal ikut keluar ya. Jadi misalnya kita lihat ada beberapa kalau kita mendengar para imam masjid kalau mengimami sholat itu suaranya seperti ada serak-serak bahasa gitu ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya. Selesai sholat, Pak Ustadz, ini kenapa? Iya betul Pak Rahmat. Anak tuh cina udah lama nih. Padahal itu berusaha untuk minum air putih, nggak minum ataupun makan makanan yang berminyak ya, goreng-gorengan. Coba digurah lah Pak, campur nanti dengan madu. Termasuk madu pun adalah treatment utama kalau sedang proses terapi gurah, insya Allah begitu. Ya. Batuk kering sekarang, batuk ini gejala ya, Ustaz ya. Batuk ini gejala, artinya bukan sebagai penyebab dari satu penyakit batuk itu, tapi batuk itu gejala. Banyak sekali faktor penyebab batuk. Ya. Batuk kering, maka madu campurkan dengan minyak zaitun. Tapi khusus minyak zaitun dihangatkan sejenak saja. Ingat sifat minyak zaitun itu mudah panas, lama dinginnya. Anda sendiri pernah terbakar oleh minyak zaitun, jadi disangka si minyak itu sudah dingin, hangatkan. Ternyata masih panas. Ini sampai hampir gosong nih, sampai melepuh si bibir itu, masya Allah. Ya. Itu sekaligus itu ekspektoran dia. Ya. Dia selain ini kan lendir juga bagus untuk melantangkan suara, insya Allah. Gitu. Dan memanjangkan napas.